madamay iti tibba iti saba. Then panagdalus mi dito yung likodan iti balay kakabsat kinigayem ta nadalus iti glawlaw ken na-fresh ko nga kitaen awan ti makita nga kasamkan. Aya. So kung madamay iti panagdalus iti likodan ti balay iti saba. Ito nga saba ket iti saba tinwang nga kunada. Han nga damilig, hamot nga lakatan, hamot nga suring, dito ordinary lang nga saba. So nga padapadin ni amin ang may katan. Ngayon yung malpas kini Brother Jeremy. Pusla. Pasan, kapsat. So amo yung kapsat kinigayam iti bulong iti saba. Dagitoy iti panakaligit wenno kapipintasan nga pagapin iti napoy. Wenno patupat nga kuna tayo. Wenno dagitoy bibingka. Yapay iti mabalin nga pakaramatan na dahito kakapsat. Painit mo lang iti nabara nga apoy. Tapos katakit lumamuyot. So dahito kakapsat panaka napintas wenno organic nga pagapin kada kitay inapoy tayo nga iti kardero kakapsat. So nalpasin nga kakapsat nakadaldalusan dito ilikodan iti balay. Awanin iti makita nga nasamag wenno kabakiran. So nga naka fresh ko iti kumita iti glawlaw itata. God bless us all.